Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит өссө биир субуота өрөбүл күнү үүннэ. Барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолун. Онутун бу томороон тымны хайаан даҕаныттан дьоллоох дьоҥҥо сылаас диэн этэллэр. Оннук. Онон ахсынньы хүрбэ биирис күнүн бары тэҥҥэ бииргэ көрсүөҕүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онуттан бу күн бу күн бүгүн киэһэ сэттэ чаастан Саха телевидениетыгар гранд-финал Чемпионы Якутии диэн аһаҕас эфир көрөкүтүн умнумаҥ, бу эфир кэмигэр сыл бастыҥ спортсменнарын быһаарыахтара. Оттон дьэ история быһыттан сэгэтэнэн көрөрү буоллаха бу күн эмиэ бэйэтэ ураты улахан суолталардаах. Ол курдук 1899 сыллаах Огонек диэн сурунаал бар дии. Бу күн 1899 сыллаах кини күн сирин көрбүт эбит. Аан бастаан кини биржевые ведомости диэн хаһыакка сыһыары быһыытынан таххар эбит буоллаҕына 1902 сылтан хаҕалаан кини туһунан таһаарыы буолбут. Наһаа үчүгэй сурунаал этэ өйдүүгүн да улахан олох Уруһуйдардаах, онучуба хартыскалардаах айым буолааччы дии. Кини бэйэтин кэмигэр киэҥ биһирэбил ылан бу тираһын ахсаана мөлүйүөн аҥарыгар кытары тиийэ сылдьыбыт эбит. Итиэннэ бүгүн 1913 сыллаахха Америка хаһыатыгар аан бастаан кроссворд бэчээттэммит. Тыый, наһаа Кроссворду төһө үчүгэй. таайаргын Наһаа төһө билүү? сөбүлүүбүн. Аха, холобура кыым хаһыат кэннигэр арыйдаххына олох кроссворд сылдьанын барытын таайабыт. Ити баар. Наһаа үчүгэй. Онон Ол бүгүн курдук кроссворд оттон төрөөбүт бүгүн күнэ диэххэ сөп. Онон дьэ бүгүн өйү тургутан көрөр оонньууну хайаан даҕаны эһиги бары оҥорооруҥ, оонньоон көрөр диэн эһигини барытын көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Сөп, онон бүгүн субуота күн риэлтор күнүн бэлиэтиибит. Онон бу атыы-эргиэн хамсаабат баайы-дуолу атыылааһыҥҥа Үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннору истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги оттон атыыгыт бардыҥ, оттон атылаһааччыларга биллэн турар бэйэҕитигэр сөптөөх сыанаҕа дьиэни атылаһаргытын баҕарабыт. Оннук. Индиан тураммыт оттон биэриибитин саҕалыахха, ол курдук дьэ үгүстэри күн-дьыл халлаан туруга сүрдээҕин диэн долгутар буолуохтаах. Бу бүтэһик күннэргэ киин куоракка сүрдээҕин диэн күүскэ тымныйда. Бэрт диэтэр оҕолор алын сүһүөх кылаас, сүһүөх кылаас оҕолор үөрэммэтилэр дии. Онтон дьэ бу өрөбүллэргэ уонна Кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах буолуоҕун биһиги билгэһиппит Тускул кэпсиир. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Кыһыҥҥы Ньукуолун. Күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ. Бу күнтэн күн кылгааһына тохтоото уонна ахсынньы ый 25 күнүттэн күн кутуйах хаамыытынан уһаан киирэн барар. Тыынар тыыннаах уһуктуута саҕаланар, эт-хаан тиллэн, киһи доруобуйата тупсан барар кэмэ. Тымныы оҕус иккис муоһа үүннэ. Онон тымныы түһэр кэмэ. Билигин ахсынньы 21 күнтэн 26 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайын. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга халлааммыт дьэ биллэ тымныйан эрэр. Ол курдук билигин бу өрөбүл уонна субуота күн түүнүн түөрдүөн үс, түөрдүөн градус, күнүһүн 36-38 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ оптуорунньугар түүнүн 42, сэрэдэтигэр 46, онтон чэппиэригэр 45 градуска тиийэ түүнүн тымныйар, күнүһүн 44, 42, 40 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга арый даҕаны манна циклон охсуутунан халымыр соҕус. Ол курдук түүнүн билигин 31-34 градус, күнүһүн 30-31 градус. Онтон кэлэр сирэдэ чэппиэрдиги түүнү 37-32, күнүһүн 34-30 градус буолар. Аны соҕуруулар хаал улуустарга эмиэ халлаан арый даҕаны ама Ол курдук холобура билигин түүҥҥү 437 градус, онтон күнүһүн 28 29 градус, онтон кэлэн элэ сэрэдэтин чэппиэрин дигимиэ түүҥҥү өттүгэр 33 34, күнүһүн 31 32 градус буолар. Аны Өймөкөөн диги. Өймөкөөн диги буоллаҕына билигин арыйдаҕына сылаас курдук түүҥҥү өттүгэр 34 35, күнүһүн 33 35, Ол гынан баран дьэ бу кэлэр нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 46 5 градуска тиийэ тымныйар, оттон күнүһүн 45 48 градус буолар. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ циклон охсуутун арыйдаан кылаас курдук ол курдук түүҥҥү өттүгэр 39 30 градус, күнүһүн 33 30 градус, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэ уонна чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 45 48 градус, күнүһүн 44 46 градус буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар эмиэ билигин арыый да үчүгэй курдук, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 34 30 градус, күнүһүн 28 30 градус. Ол гынан баран кэлэр оптуорунньуктан саҕалаан оптуорунньук сирэдэ чэппиэтиги маны күүскэ тымныйар. Түүҥҥү өттүгэр 4 4 1 4 2, күнүһүн 39 4 39 градус буолуоҕа. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар халлаан манна арыый даҕаны сымнаҕас. Ол курдук билигин түүҥҥү өттүгэр 29 28 градус тымныы, күнүһүн 30-27 градус. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 32-37, күнүһүн 34-36 градус тымныы буолуоҕа. Ахсынньы ый 26 күнүгэр Ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ ити курдук Тарас Лукич Чурапчы улууһуттан дьиэ иһиттэн кэпсээбит эбит буоллаҕына, таһырдьа кырдьык тымныйбыт эбит. Оннук оттон дьэ норуокка билигин оттон театрга анекдот баар дии. Тарас Лукич бэргэһэтин кэппит буоллаҕына, ол аата халлаан тымныйбыт, бэргэһэтэ уохтура буолана һылыйыыһы диэн этээччилэр. Онон дьэ биһиги билгэһиппит дьиэ иһигэр киирбит буолаат чахчы дьэ кырдьыкча ахсынньы аам-даам тымныылары саха сиригэр үүммүттэр эбит. Туон оннук да буолуохтаах буолуо. Тоҕо диэтэххэ саха сирэ тымныытынан аатырар буоллаҕа. Ол курдук оттон дьэ кытаатан таҥнаһапта сылдьын бэҕэ доруобуйаҕытын харыстаныҥ, төһө даҕаны корпоративтар, бырааһынньыктар, утренниктар саҕаламмыттарын иһин, оттон таҥнаһапта сылдьыҥ, саҥа дьылы доруобайдык көрсүн диэн этиэхпит этэ. Онтон дьэ Бу хаалбыт күннэргэ хайаан даҕаны бу ыһылга туруоруммут соруккутун барытын хайаан да ситиһин диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Онтон дьэ атын көрөөччүлэр көрөөччүлэрбит бу ыһылга тугу иһитиспиттэр эбитий? Бу туһунан сиһилии билсиэҕим. Ахан эрэр сыл эһиэхэ туох үтүө өйдөбүлү хаалларда, туох ыра санааҕыт туолла? Ну, үөрэххэ кииртутарсыбытым. Үчүгэй диэн. Онно сөбүлээбитим главное. Кыраки этэргэ дылы иппи арынаммын холобура үллэтэ сылдьабын. Онтон дойдубар тыа сиригэр. Ол иһин миэхэ холобура элбэх билиини, элбэх түбүктэри уонна ситиһиилээх үлэни биэрдэҕэ дии. Оҕолорум үчүгэйдик үөрэнэ сылдьаллар. Үлэбин уларыппытым. Папабын булбутум. Бүттэ. Оҕом подготовкаҕа барда, улаатан эрэр. Антон мин буолла ординатура киирбитим. Ол ситиһиим буолар диэн Онно дьиэ кэргэн бүтэр кэргэним үөрэҕин бүтэрбитэ. Ол эмиэ улахан ситиһии, ол иһин. Былырыын былааннаммыппыт барыта туолла. Оннуттан саамай сүрүнэ диэн дьиэ кэргэн иһигэр били оҕолорум, кэргэним уонна чугас аймахтарым бары эмиэ бэйэлэрин санааларын туоларыгар төһүү күүс буолбуппуттан астынабын. Дьэ курдук көрөөччүлэрбит быһылга тугу иһитиспиттэрин биллибит, онуттан уонна дьэ хаалбыт күннэрэ баттаһа хайаан даҕаны дьэ быһылга туруорбут соруккутун хайаан да бары ситиһиэхэйин диэн ыҥырабыт. Ото бу ааспыт сылга ситиспэтэх да буоллахтарына кэлэр сылга хайаан даҕаны ситиһиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Онуттан ол туһугар ситиһиини киһи кэтэспэтэ. Үлэлиэн, хамсыан, үөрэниэн наада. Онон кытаатын. Оннук онтуттан бүгүн биһиги республикабытыгар эмиэ биир кэрэ бэлиэ түгэн. Ол курдук бүгүн ахсынньы хүбэ биирис күнүгэр Таатта улууһа төрүттэммит күн онон биһиги талах курдаах Таатта олохтоохторун барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Салгыы биһиги Тааттатааҕы коллегаларбыт бэлэмнээбит материалларын көрүөҕүҥ. 1912 сыллаахха Таатта улууһа Боотурускай улуустан арахсыбыта. 14 нэһилиэктээх, аҕыс тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх, Амма, Алдан өрүстэрдээх, Таатта үрэхтээх туспа улуус буолан күн баччатыгар диэри үүнэн-сайдан кэллэ. Тааттаны Таатта дэппит дьоннортон биирдэстэрэ Роман Кулаковскай буолар. Быйыл кини төрөөбүтэ 130 сылын биир дойдулаахтара бэлиэтиибит. Салайар былааска 15 сыл устата үлэлээбит. Ити ол мин этэбин холоро Саха сирин киин ситэрилэх комитета. Урут ЯЦИК диэн аатырар. Ол онно ити курдук улахан дуоһунаска Саха сирин правительствотын чилиэнин быһыытынан 15 сыл үлэлээбит. Олох аҕыйах ээ, оннук буолуо диэ, эһи санаатар хайдаҕый? Ол оннук киһи Роман Федорович Кулаковскай диэн Дьохсоҕонтон төрүттээх олорон үлэлээн ааспыта. Историяны билиэххэ наада. Оччоҕуна бэйэҕитигэр патриоттуу тыын киириэҕэ. Бу мин дойдум историята, бу мин дьонум эбиттэр диэн. Сөп да, оннук ылыныахха наада. Роман Федорович Саха сирин киин ситэриилээх кэмитиэтин иккис, үһүс, төрдүс, бэһис съеһин кыттыылааҕа, Саха автономиятын киин быыбардыыр хамыыһыйатын бастакы бэрэссэдээтэлэ. Маны таһынан кини Ис дьыала министиэристибэтигэр отдел начальнигынан үлэлии сылдьан гражданскай сэрии улахан хаан тохтуута суох түмүктэнэригэр сүҥкэн кылааттаах. Итиэннэ саха омугар куһаҕанынан эрэ дьайар арыгыны биир бастакынан бопсубута. Омуоһаптааҕы, ити Ойуунускайы, ити Бараахабы кытары олох бииргэ, биир остуолга олорон үлэлээн, биир тыынынан, биир санаанан бу биһи дойдубут хайдах сайдарын туһугар, биһи республикабыт хайдах көмүскэллээх буоларын туһунан, бастакы конституцияны, бастакы устаабы, бастакы бэйэбит сокуоннарбытын ылыныыга барытыгар тэбис-тэҥҥэ буккуһан сылдьыбыт биһи биир баар суох чаҕылхай киһибит. 32 сылтан кини 38 сылга олох бүтэһиктээх ол почти тутуллуор диэри ЯЦИК чилиэнин быһыытынан үлэлии олорор. Уоннаттан дойдутун туһугар, дьонун туһугар хаамай кыаҕын, күүһүн биэрэн үлэлии сылдьан кыыһа 16-лааҕар, уола 11-дээҕэр оттон хаайыллан 39 сыллаахха эһэ хайаҕа баран ол хаайыы ыарахан режимин тулуйбакка оттон өлөөхтүүр буоллаа дии. Ойуунскай кэнниттэн оруобуна биирий буолан баран өлөр. Бу курдук дириҥ историялаах ытык Таатта улууһун чулуу дьоннорун үтүө аата кэлэр көлүөнэҕэ холобур буолан үйэтитиллэр. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Бу ааспыт нэдиэлэ сүрдээх үчүгэйтэн хонуннарынан биһигитини үөрдэр, кэлэр сюжекка кылгас тэттик хонуннары көрөн аһарыаҕым. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускай куоракка Рыба Якутии диэн дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Хаҥалас улууһун Тиит Эбэ сэлиэнньэтигэр саҥа хочулунай үлэҕэ киирдэ. Бу күннэргэ Саха сиригэр икки бырыһыаннаах ипотеканы ылан саҕалаатылар. Саха сиригэр ахсынньы ый 25 күнүгэр Россия биллэр греко-римскай көрүҥҥэ киирсэр спортсмен Александр Карелин кэлэрэ күүтүллэр. Үүнүөхтээх 2020 сыл Саха сиригэр патриотизм сылынан биллэрилиннэ. Российскай Федерация спордун миниистирэ Павел Колобков илии баттааһыннаах ГТО кыһыл көмүс бэлиэтин 30 киһиэхэ туттардылар. Дьокуускайга фокстрот уонна ча-ча-ча спортивнай үҥкүү көрүҥэр республиканскай күрэхтэһии буолан ааста. Российскай Федерация Геральдическай Сэбиэтин сөбүлэҥин аастаҕына Хаҥалас улууһа биир бастакынан былаахтаныаҕа. Быйыл Ил Дархан харыйатыгар 700 бастыҥ үөрэнээччи кыттыаҕа. 2019 сылга 4000 көрүүтэ-харайыыта суох дьиэ кыылын туппуттар. Мииринэй оройуонугар «Мой бизнес» диэн республиканскай киин арылынна. Мисс Республика Саха-Якутия күрэх кыттыылаахтарын ааттара билиннэ. Уопсайа 29 кэрэ аҥаар кыттара былааннанар. Өлүөхүмэ оройуонугар муус харыйаны туруордулар. Ити курдук биһи тэттик сонуннары билсэн аһардыбыт, онтон билигин биһи олох кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит уоннаттан биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук оттон кэлин кэмҥэ үгүс киһи урбаан дьыалатынан дьарыктанар буолла. Маныаха судаарыстыба да өттүттэн үгүс өйөбүл оҥоһуллар. Маныаха бу бэйэ дьыаланы тэриниигэ эдэр дьон кэлэрэ үөрдэр. Маныаха ол курдук Олег Васильев диэн бу миэбэл оҥорор эдэр урбаанньыты кытары биһи коллегабыт Екатерина Эверстова көрсөн кэпсэттэ. Олег Васильев бу сыаҕар олоппоһу, остуолу, ыскаабы оҥорон таһаарар. Дьон истиһэн бэйэтин баҕатынан мебель сакаастаан мастерскайга үлэ хара баһаам. Былырыын соцконтракт ылбытым. А так уһаммытым 5-6 сыл буолла. Бастаан бу уһанарбын диэн дьиэбэр газ киирбэтэ. Ол иһин онтон ылтааммын тугун мэнэх олоруом да диэммин аны дьиэбиттэн барар кыам суохпа. Ол иһин Оннук биир сыл, биир-икки сыл курдук оннук уһаммыта буолбутум. Кыһалҕаттан аа. Онтон уже постепенно оннук уже доходтаабыт кэмин оннук үлэлээн кэлэн Бэйэҥ оҥорбут оҥоһуга хаһан баҕар сыаналанар. Оннук. Үлэҥ туһугар сүрэххин, санааҕын ууран миэбэлин бөҕө-таҕа буоларыгар кыһалларын биллэр. Биллэн турар, уһанар киһиэхэ туттар малыттан, тэрилиттэн саҕаланар. Эн курдук дьыаланы саҕалыырга туох инструменнар наадалар биһиэхэ баҕас инструменнаргын билиһиннэр эрэ. Потенциалочный диэн бар. Бу маннык надо, обязательный. Тугу оҥороруй? Бу буоллаана хаптаһан быһаҕын. Прямой угол, онно сытыары эрбиэххин сөп. Оннук уголлаан иин быһарга. Төһө сыаналаах буоларый? Бу приблизительно 100 тыһыынча курдук буолар. Сөп, онтон салгыы. Бу буоллаана станок ким Bosch диэн циркулярный станок. Бу буоллаҕына быйыл ылбытым. Бу буоллаҕына оттон үчүгэй эбит. Эбиэскэй туохтардар үчүгэй эбит. Бу буоллаҕына сыаната аҕыс тыһыынчалаах. Бу буоллаҕына устурус, рейсмус. Бу буоллаҕына эмиэ обязательный. Хайаан да наада. Бу буоллаҕына приблизительно где-то 30-35 тыһыынча курдук буолар. Уонна ленточный эрбии бар. Бу не обязательный, но хим биир үлээн кыратык чэпчэтэр. Ага. Бу буоллаҕына где-то тон эми хүрбэһэттэн тыһынчы курдук. Токарный станок бар. Бу буоллаҕына урут ылбытым. 10-15 тыһынчы курдук дээн ылбытым. Бу буоллаҕына дрель бар. Бу чэпчэки где-то хэттейин тыһынчы курдук бар. Саҕалыырбар бу мебель оҥорор сыаҕын арыйарбар олта 2-3 тыһынчанан кырата. Кырата. Сөп, онтон ол туохпун төһөнөн Сабабыный холобура ороскуоппун. Икки шүдүлэтэххинэ 200 ыйынан аламмын. Үлэ уох диэн булуохтаах буолаа Оннук ба. Үлэлиэн баҕарар киһи үлэ бар баҕар. Туох хайысха, туохха талааннааххын оттон үлэлии сатыым. Баҕа санаа Киһи баҕата наада буолуо дии. Оннук бар, баҕа санаам бар. Онон куттанан-толлон турбакка саҕалыахха эрэ наада. Саха сатаабатаҕа суох, киһи кыайарын эн да кыайыахтааххын диэн санаанан салайтаран эдэр уус мастарскыайын киин сир Дьокуускай диэкитэринэн кэҥэттинэр соруктаах ити курдук үлэлии-хамсыы сылдьар. Екатерина Эверстова, Илья Жараев, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, кырдьык даҕаны эдэр дьон бэйэ дьыалатын арынан үлэлииллэрэ хамсыыллара көрөргө даҕаны хайҕаллаах, итиэннэ биллэн турар хаачыстыба да өттүтүнэн эппиэттэһэр. Онтон биһиги кэлэр сюжеппыт геройа Туяна Березина кини сүрдээх ураты дьарыктаах, ол курдук түүлэри мунньар эбит. Кус көтөрдөр араас түүлэри мунньан кини оннооҕор атыыга таһаарар. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Туйаана ийэтинээн сайын ахсын Уус Алдан улууһугар сынньалаҥ кэмнэригэр көтөр куорсуннарын хомуйуутунан дьарыктаммыттар. Сөбүлүүр дьарыктарын сайыннаран, хомуйбут көтөрдөрүн түүлэрин сууйан ыраастаан, дьээбэҕэ диэн Инстаграм эйгэтигэр таһааран кыралаан атыылаан барбыттар. Ол кэннэ Туйаанаҕа олоххо улахан баҕа санаата үөскээбит. Мин хаччы мунньан-мунньан Дубайга дьиэ ылыан баҕарабын. Туйаана ханнык көтөр түүтэ хаска атыыланарын быһаарбыт. Кини биир сыл иһигэр хайы-үйэ кырата суох уурунуулаах. Бастаан мин уон соккуобайга түүлэри атылыыр этим. Билигин аукциоҥҥа алта мөһөөххө ылаллар. Саамай элбэхтик элиэ түүтүн ылыахтарын баҕараллар. Онно улар, кус, хаас, тураах. Тураах түүтэ элбэх, элиэ түүтэ аҕыйах. Бу дьарыгын чөкөтөн, тупсаран Туйаана научнай хайысхалаах үлэлэр күрэхтэригэр кыттыбыт. Кини аҕата Максим Викторович Туйаананы конференцияҕа олус кыһанан туран кытынна уонна түмүккэ үрдүкү билиниини ылан бэйэбитин соһутта диир. Айар үлэҕэ хардыы диэн республикатааҕы научнай-практическай конференцияҕа начальнай кылаастарга кыттар чиэһи сүкпүтэ. Онно дьэ бэлэмнэммиппит. Онно ийэтэ бэлэмниир. Бу студияҕа ол крафт студия тиийэммит маннык оҥотторон, харыскал оҥостон, хайаан бараммыт тиийбиппит. Өссө онно кыттарыгар били тугун иин пероларынан иин бастыҥа иин оҥорбута хайаабыта. Та киириэхпит дии санаабатахпыт биһиэнэ туох буоллаҕа дии. Наһаа научнай били туох буолбатах. Бэйэтэ били бэйэтин баҕа санаатыгар олоҕуран кыратык бу көтөрдөрү билэн үөрэтэн кинилэр хайдах түүлээхтэрин иһин үөрэтии курдук научнай үлэ оҥорбуппут. Ону оттон биһирээннэр сыалы ситиһии диэҥҥэ сыалы ситиһии диэн номинацияҕа номинация ылбыта. Туйаана бу үлэтин түмүгэр кыра сааһыттан төрөөбүт дойдутун көтөрдөрүн, чычаахтарын билэр, кинилэр дьыл ханнык кэмигэр кэлэн ааһалларын кэтээн көрөр буолла, элбэҕи биллэ. Аны подписчиктарын кытта билсэн, хардарыта сибээһи олохтоон, билсэр дьоно кырачаан кыыс баҕа санаата туоларыгар баҕаран туран, эбии сэдэх көтөрдөр куорсуннарын, түүлэрин ыытар буолбуттар. Онтон кини бородууксуйатын норуот маастардара, дизайнердар атыылаһан, билигин театр, цирка сыаналарыгар кэтиллэр сиэдэрэй көстүүм буолан тураллар эбит. Туйаана баҕа санаатын таһынан инники былаана өссө да киэҥ. Ол курдук бу дьарыгынан салгыы араас киэргэллэри, харысхаллары оҥорор санаалаах. Холобур, бу тутан турар харысхал киэргэлэ кини бастакы холонуута буолар. Бу харысхалы бэйэм оҥорбутум. Бу түүлэри миэхэ подписчиктарым бэлэхтээбиттэрэ. Бу кус түүтэ. Бу курдук Туяна Березина чинчийэр үлэтэ кырачаан биисинэһэ бэйэтин саастыылаахтарын, бары оҕолору өссө интэриэһинэй үлэлэргэ сирдээтин, баҕа санаалара туолалларыгар кынаттаатын. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онон бүгүн субуота. Ким эрэ үлэҕэ үөрэххэ тиитэрэй буоллаҕына оттон эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон өрүүр дьоҥҥо оттон биллэн турар күҥҥүтүн биһигини кытары бииргэ тэҥҥэ саҕалаан диэн ыҥырабыт. Оннугун оттон биэрибит саҕаныта бүппүт курдук бүгүн биһиги дойдубутугар риэлтор күнэ бэлиэтинэр. Манан сибээстээн бүгүн биһиттэн хамсаабат баай-дуол дьиэ-уот туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһи студиябытыгар өрүү биһиги кытары тэҥҥэ кэпсэтиһэр эксперпит Олег Семенович Пермяков ыалдьыттар үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Оны бүгүн эйин бырааһынньыгынан. Махтал. Идэлээх бырааһынньыгын буолла диэн, онтон эҕэрдэлиибит. Онуттан бу кэнники ти уһук илиҥҥи 2 бырыһыаннаах ипотека туһунан сүрдээҕин бу сонуннарга да кэпсээтибит, элбэх ыаллар номнуо ыллылар. Бу дьэ бу туһунан сиһилии кэпсэтиэххэйин эрэ. Балаһыанньата хайдаҕый? Ото бары сибики курдук 36 саастарын туола илик эдэр дальневосточный региоҥҥа олорор семьяларга оннотон 21 саастарыттан 36-ларыгар дылы диэн. Уонна эрдэ этэллэрэ биир один из супругов диэн. Билигин көннөрүү быһыытынан икки семья членэ киэн 35 саастаах буолуохтаахтар. 36-ларыгар дылы. Холобур, кэргэнэ 35-ин туолбут, холобура бу 36-тын туолар аҕыйах тыһыл аҥаара бар, онтон кэргэнэ 38-таах 39-таах булааны баатанна. Оннуктар уже хапсыбаттар. Ол оннуттан холобура биир оҕолоох, уон аҕыһын туола диэки оҕолоох уонна 35-тээх буоллахына эмиэ ол программаҕа киириэххин сөп. Аха, биир оҕолоохтор эмиэ киирсэллэр. Ону таһынан дальневосточный гектар ылбыт дьоннор эмиэ ити программа хапсаллар. Холобура бу олорор дьиэ туттуутугар диэн назначениелаах сири ылбыт буолуохтаах. Оччоҕуна ол сааһыттан тутулуга суох икки бырыһынаах ипотека ылыан сөп дьиэ тутуутугар. Оччоҕуна кини учаастага? Дьиэ олорор дьиэ туттуутугар диэн анаан ол гектар ылбыт буолуохтаах. Под бизнес син диэн буолбатах. Хаһаайыстыбаҕа айын диэн анамматах буолуохтаах. Хаһаайыстыба айын диэн буолбатах. Уонна оттон тутулла сылдьар диэни юридическай лицоттан ылыахтаах тэрилтэттэн. Уонна тыа сиригэр вторичный рынок диэҥэ бэлэм диэни эмиэ тэрилтэттэн ылыан сөп. Тыа сиригэр эрэ вторичный рынокка. Этитер тутар тэрилтэлэртэн ылар диэтиҥ дии, холобура, онтон чэ мин ол гектар ыламмын дьиэ туттуохпун баҕарар эбит буоллахпына, билигин ото чааһынай дьоннор чааһынай тэрилтэлэр бааллар дии, бу дьиэ тутан биэрээччилэр диэн. Биллэн турар, араас бу баннарга бэрэбиэркэни ааспыт тэрилтэлэр бу манныкка биэриэхпин сөп дуу? Инникке эмиэ биэриэххин сөп. Бэйэни тутуоххун сөп, оннук тэрилтэҕэ да туттарыаххын сөп. Хас суумаҕа диэри ылабыный бу? 6 миллиоҥҥа дылы. Уоннаттан, конечно, банк бэйэтэ бу киһи дохуотуттан көрөр. Холобура, сааһын эн эмиэ хас сылга ыларгын эмиэ банк бэйэтэ суоттаан таһаарар. Уоннаттан хүбү бырыһыан первоначальнай буолуохтаахын узустаах буолуохтаах диэн Хайаан да баар буолуохтаах. диэн билиҥҥи программанан этэллэр. Оччотугар уопсай бу хамнастарын орто кээмэйэ төһө буолуохтааҕый? Хата икки бырыһыан диэн атын уонча бырыһыан ипотеката нэтэххэ сүрдээх кыра. Онон быдан кыра хамнастаах дьоннор ипотекалар шанстары улаатан биэрэр. Ото Алексей Семенович, бу хобыр икки бырыһыаннаах ипотека киирдэ дии. Маныаха оттон дьиэ сыаната хайдах буолуой? Хайдах дьэ сабаҕалааһыннар баалларый? Бу кэлэр сылга хылбыт түмүктэнэрэ бу бу кэллэ. Итиннэттэн бары билэрги курдук дьиэ атыыта барыта рынок. Элбэх киһи уже икки бырыһыаннаах ипотеканан квартира көрдүү сылдьар. Онон хаҥа дьыл кэнтэн сыана ыарыыра чоккай. Олорор дьиэ оччоһун үрдүүр. Олорор дьиэ диэнтэн үрдүө тэҥҥэ только бу тутулла сылдьар дьиэҕэ новостройкаҕа эрэ диэн икки бырыһыаннаах ол олор билигин квадраттарын ыарыырбыт. Сыаната ыараан биэриэх. Вторичканы хайда буолар. Билигин ортотунан ити хаҥа дьиэлэргэ квадрат сыаната төһөнүй? Холобура биир хостоҕун аҕыс уонча ортотунан. Эти хаҥа тутулла турар дьиэлэргэ. Тутулла сылдьар дьиэлэргэ. Бу быйыл сүүрбэ сылга киирэр дьиэлэр. Сөп. Онтон ити нучалатах вторичный рынок олобуоттар бэлэм дьиэни ылар буоллахпына бу манна. Икки бырыһыннаах бэлэм дьиэни ылар хуох оннук программа. Аха, оннук хуох. Эпитим курдук тыа сиригэр эрэ сельская местность диэн. Онно эрэ вторичный рынок бар. Ото вторичный рынокка хыанабыт төһөлүстэ квадрат? Онно дьэ мин көрдөхпүнэ хыана тахса сатыыр. Где-то биир хостоохтор олох 100 тыһыынча биир квадратный метр вторичный рынок киэнэ. Оннуттан сыана улаханнык кини кэлэ хамсыа диэн вторичный рынокка. Сөп бэлэм дьиэн ыларга кырдьыктаҕын ол эмиэ үчүгэй эдьигинэн сөп онтон учаастакы бу сир атылааһына кэнники эмиэ олус элбээтэ бу манна хайдаҕый сыана Сир киэнэттэн уруккаттан. Биһи саха сиригэр особенно конкретно баччыкый сыана турар диэн киһи сатаан эппэт. Холобура, биһиэхэ оройуоннарбыт атын атыттар ханнара үчүгэй сиир элитнэй диэн ааттыыллар. Олорго, конечно, ыарахан. Билигин көрөрбүтүнэн балтараа миллионтан саҕаланаллар. Онтон ататтарга уже 500, 300 инник курдук. Эти хас сотайдары? Уонча сотай биир сыл. Балтара миллион. Оту хор Олег бу агентствоны чалайар булаан ди. Бэйэҥ ити дьиэни уоту атлаһааччыларга көмөлөһөҕүт ди. Бу манна быһыл ааспыт быһыл түмүктүүр буолаха дьэ төһөлбөх киһи быйыл дьиэтин уларытта дуу, улаатыннарда дуу? Отут бу хөрүгэ көрдөххө урукку сыллардааҕар вторичный рынокка атыы кутуу быдан аҕайаата. Дьон бары саҥа дьыала сатыыллар, иннинэн тутулла сылдьар дьиэлэргэ бары бардылар. Урук сылларга тинэтэх. Тутуу элбэтэҕэ дьолаата. Билигин тутуу ити саҥа сокуон киирбитинэн туһананнар ол иннинэ успейдаарылар элбэх новостройка барда. Ол на долевой строительство диэн бу сүүрбэ сылынан мин көрөрбүнэн уже түмүктэнэр. Ол кэнниттэн рынок хайда буоларыттан онно тиийэн көстөр буолар. Ото дьэн бу биллэн турар атыыга сыһыннаах аҕата курдук буоллаҕыҥ дии. Ити учаастагы ыларга, чааһынай дьиэни ыларга тугу сүбэлиэҥ этэй, тугу бэрбиэккэлиэхтэрин нааданый атыылаһааччы бастатан туран? Онто дьэ итиннэ хас биирдии сырыыга олох туһунан көрүөххэ наада. Ким эрэ отоплениетигэр ол тугу эрэ табыллыбатах, ким эрэ фундамена табыллыбат, ким эрэ сирэ табыллыбат, хамсыы турар, ким эрэ ол дьиэтэ тимирэр. Инник хас биирдиитин ону барытын көрүөххэ наада. Оннуттан киирэр суолгун эмиэ, соседтаргын эмиэ итини барытын иһиттэ үөрэтиэххэ наада. Дьэ дьон троматта биһи хомуйах бириэмэбит түмүктэнэн хаалла. Алексей Семенович бүгүн хасырда ааттааҕарда субботуну суббота диэбэккэ тымныына аахсыбакка биһиэхэ кэлэн ыдьыттаабыккар махтанабыт уонна түлэҕэр ситиилэр баар өссө түгэл бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыккынан аҕалдылыбыт. Сөп, онтон кырдьык даҕаны Олег Семеновичтын ыйытыан баҕалаах арааһа элбэҕи буолуо, онуоха оттон эһиги WhatsApp нөмербитигэр интэриэһиргээбит ыйытыыларгытын ыытыҥ. Олег Семеновичтан онтон кэлин биһи хайаан даҕаны бу ыйытыыларга хоруйдары ылыахпыт. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Аара диэн Араатыман. Ахсынньы үбэ күнү аһастардытын тэҥҥэ биһигитэр бииргэ саҕалаан диэн баргытын көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Бу хастар дэһигини бииргэ болубут Алена Антонова. Уонна Михаил Сергеев. Күндү көрөөччүлэрбит онтон биһигини кытары бу өрөбүл күҥҥүтүн ото бииргэ атаарыҥ, ким эрэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтиэрэйит буоллаҕына, оттон ситиһиилээх күнү эрэ баҕарабыт. Саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, биир эрэ нэдиэлэ хаалла, бу нэдиэлэ устатыгар оттон эһиги бэйэҕэ бэйэҕитигэр бэлэх оҥорсон, бэлэх көрдүүр, атыылаһар кэммит, онуоха Үрдэл национальнай бириэмийэ кэнсиэригэр эмиэ билиэттэри ылаҥҥыт чугас дьоҥҥутугар бэлэх оҥоруоххутун сөп. Оннук оттон дьэ харысхаллары хайыы үйэттэн саҥа дьылы көрсө ылбыккыт буолуо диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Ахсынньы 31 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Саха телевидениетыгар уонна Тэтим Саха араадьыйатыгар быһа эфиргэ дьэ сыаналаах бириистэри оонньотуохтарынан сүрдээх долгутуулаах кэмнэр бу чугаһаатылар. Чугаһаан иһэллэр, Онуттан бүгүн киэһэ 7 чаастан дьэ сыл бастыҥ спортсменнарын быһаарар тэрээһини көрөгүтүн умнаайаҕыт. Маннаттан түөрт номинациянан бу олимпийскай көрүҥнэргэ, олимпийскай оһох көрүҥнэргэ, адаптивнай уонна национальнай көрүҥнэргэ биһиги дьэ сыл бастыҥ спортсменнарын быһаарыахпытынан дьэ бүгүн киэһэ 7 чаастан биһигиниин бииргэ буоларын диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бу инниттэн биһиги Михаилы кытары үҥкүүлээ бырайыак ыҥырарай буоллахпытына үҥкүүлээ бырайыакпыт сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Бу түгэнинэн туһанан кыттыбыт бары үҥкүүһүттэрбитигэр, нэһилиэк олохтоохторугар уонна оттон дьүүллүүр сүбэбитигэр сүбэҕэ кэлэн үлэлээспит дьоммутугар-сэргэбитигэр истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна оттон биһиги коллегабыт Карина Семенова үҥкүүлээ бырайыак кыайыылаахтарын кытары көрүстэ. Үлэ нэдиэлэтин ортото пенсионнай пуондаҕа үлэ күөстүү оргуйар. Үҥкүүлээ бырайыак кыайыылаахтарын эдэр исписэлиистэри кытта сэһэргэһэ кэллибит. Кинилэр көрөөччүлэргэ Дьөһөгөй, джазовай уонна оһуохай үҥкүүнэн өйдөнөн хаалбыттара. Салайааччынан Эльза Посельская буолар. Руководительбыт Посельская Эльза Гаврильевна билбитэ. Хайын буоллаҕынан бэйэтэ булан бу үчүгэй проект буолан эрэр диэн биһини кыттаҕат диэн ыыталаспыта. Оттон биһи биһи бастаан куттаммыппыт. Оттон хайда эрэ республика үрдүнэн иин. хайыр диэн. Онтон Бырайыак туруорааччы режиссера Изабелла Егорова эппитинии, Дьөһөгөй курдук уустук композицияны туруоруу, толоруу, идэтийбит үҥкүүһүттэргэ да ыарахан, ону ол диэбэккэ, сүрдээх үчүгэйдик чочуллубут, күүстээх үлэ түмүгүн көрдөрбүттэрэ. Күн аайы үлэ чааһын кэннэ бэйэбит мунньустан репетициялар этибит. Уонна өрөбүллэргэ бэйэбит көрсүнэм репетициялааччыбыт. Пенсионный иһигэр, конечно, он кыттыбыт сирбит элбэх. Мероприятияларга почти барыларыгар кыттабыт. Поздравительный номердары тураран, хороҕор сценкалар деген диэн курдук. Пуонда барыга бары көхтөөх, кыайыылаах холобур буолар тарбахха баттанар тэрилтэнэн биллэр. Вдохновение ансаамбыл төрүттэммитэ бэһис сыла. Бастаан утаа аҥардас кыргыттартан турбут ансаамбыл кэлин уолаттарданан сүрбэччэ үҥкүүһүттээх уонна уонтан тахса араас үҥкүүлээх толору ансаамбыл буолбуттара. Оҕолору кытта сылдьабыт. Аннык үлэ чааһын кэнниттэн холобура таах мээнэ дьиэҕэ курдук ботохпула. Биһи эмиэ ыһыллаах уруктаан күлэһиппит онно. Ол коллегабытыгар көмөлөһөрдүү олох күүскэ турунан все бары барымыстаммыт күлэһиппит. Манна үлэҕэ киирэммит үҥкүүһүт буоллубут диэн күлэн кэпсииллэр. Чахчы да билиҥҥи ыччат барыга бары көхтөөх, сатаабаппын диэн толлон турбат, суоҕу баар оҥорор бастыҥ хаачыстыбалаах, ону ааһан үтүө санаалаах. Күрэххэ кыттарбытыгар уже били сыалаах-соруктаах этибит, кыайыахпыт диэн эрэнэр этибит, но арай кыайар түгэммитигэр диэн ханна барара биллэр этэ. Биһиги ансамбльбытын создавайдаабыт, арыйбыт киһибит, бииргэ үлэлиир коллегабыт кини арыйдаҕа дии. Кини ыарахан операцияны ааста бу күннэргэ, ол киниэхэ аныыбыт диэн билэр этибит эрдэттэн кыайар түгэммитигэр. Бырайыак кэннэ бириистэрин бииргэ үлэлиир коллегаларыгар тута илдьэн туттарбыттара сыалларын ситиһэн, санаалара туолан, үлэ күнүн салҕыыллар. Карина Семенова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ ити курдук Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания ыытар бары бырайыактарыгар көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук ононтон үгүс элбэх саҥа бырайыактар үүнэр дьаһалга баар буолуохтара, онон хайаан даҕаны бу күрэхтэргэ бэйэҕэ кыттаҥҥыт, талааҥҥытын, дьоҕургутун көрдөрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оттон биһиги биэрэбитин салҕыытабыт, ол курдук Федоровтар диэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн быһылга күүтүүлээх кэтэһиилээх саҥа дьиэлэригэр көһөн киирдилэр үөрүүлээх. Бу үөрүүлэрин үллэстэр тэрээһиҥҥэ биһиги коллегабыт Софья Нома бара сырытта, бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Киирин киирин. Дорооболорум. Улахан дьиэ кэргэн биһигини үөрэ-көтө көрүстэ. Эдэр хаһаайка туох дьарыктаах, үтүө үгэстээх ыал буолалларын саас-сааһынан кэпсии тоһуйда. Бэйэтэ ветврач, кэргэнэ Уйгун кооператив үлэһитэ. Кинилэргэ ааһан эрэр 2019 сыл икки бүк үөрүүлээх буоларын иһитиннэрдэ. Бу сыл биһиэхэ үчүгэй бадааһан эрэ 2000 уһатталлаах туттубут дьиэбитин хитэрэн-хоторон дьэ бу Лык-бааччы киирэн олоробут, олоробут. На бу туһулга билиннибит, кырачаан оллоннубут. Оннук курдук. Кыра уолу Алеша диэн сүрэхтээбиттэр. Кини эдьиийдээх убайа Амилия уонна Андрей диэн ааттаахтар. Кырачааннар сибиэһэй эти-үүтү сиэн улааталларын туһугар төрөппүттэр хороҕор муостааҕы туталлар. Хаһаайыстыбаларыгар 14 төбөлөөхтөр. Федоровтар эдэр специалистарга көмө программаҕа тиксэн аҕыс да уон иккилээх дьиэлэрин ситэри туттан үөрүүлэрэ муҥура суох. Бырайыагыттан саҕалаан уутун-хаарын киллэриитигэр тиийэ ыал аҕа баһылыга Иннокентий бэйэтэ оҥорбут. Буолар хоспут диэн бу. Бу ваннабыт барыта бэйэм илиибинэн оҥоттообутум. Таҥмытым. Тааспыт иҥин манна барыта баар. Сылаас уу кэлэ турар. Уонна сылаас уу кэлэ турар, сылаас уу тылытарбыт иҥин баар. Мантыбыт зал курдук диэн буолар. Киириигэ диэн зал. Онтон бөттүгэ бу куукуньабыт турар. Манна туохтаах иһит уйарга диэн. Дьиэ бастакы этээһигэр аһыыр сир, утуйар хос, саал, хочуолунай баар. Иккис этээскэ оҕолор утуйар хосторо, сынньанар муннук уонна веранда. Бу муостаҕытын интэриэһинэй баҕалаахтаах эбиккитчи? Бу муоспутун материал бүрүйэн барыммыт үрдүнэн лаахтаан каспыппыт. Хас тоҕулай лааҕы хоппуппут. Антукаҕыт килбэчиэн үчүгэй баайдык көстөр. Уута буоллаҕына бэйэбит таһабыт юҥкаһынан. Мадгачкалаахпыт манна чугас. Онтон тракторынан таһаммыт, бастаммыт бэйэ куттабыт. Хиппэтэ элбэх. Арайын баһаан итиэхтээх. Уонна тас өттүгэр эмиэ этэр элбэх. Апсикката иҥин итэлик пока. Барыта ситтэҕинэ Иннокентий дьиэтин таһыгар мас эрэ олордоро хаалар. Тыа сиригэр дьиэ-уот оҥостон, оҕолонон, өбүгэ үтүө үгэһин салҕыыр ыччаттан киһи эрэ үөрэр. Тыа сиригэр олорор үчүгэй. Тыа сиригэр олорор үчүгэй бу үлэлиир хамныырга эҥин оту маһы кытта тустарга. Үлэлии хамныырдаан хаһаайыстыба үлээн буолаҥҥын. Эби баахыл көрөхпүтүн баҕарабыт, эмиэ кыылларганы баҕарабыт. Мария Саҥа дьылга дьиэлэрин хайдах киэргэтэллэрин толкуйдуур. Чээлэй күөх харыйа кинилэр дьоллоох алаһаларыгар бастакы күүтүүлээх ыалдьыт буолар. Софья Номова, Геннадий Матвеев Саҥа күн Ньурбалууһа. Саҥа дьыл алыптаах бырааһынньыгын оттон хас биирдиибит арааһа кэтэһэр буолуохтаах, сааһыттан тутулуга суох ким эрэ оттон дьиктигэ, кэрэҕэ эрэнэр. Уонна да биллэн турар, бэлэхтэри эмиэ эрэйэр буолуохтаах. Оннук оттон да хайа баҕар бэлэххэ иһин биир бэйэ илиинэн оҥоһуллубут ордук буолааччы. Били киһи бэйэтин бу киһини ханаан туран, туора үтүөнү баҕаран кини бу маннык бэлэх оҥорор буоллаҕа дии. Маныаха оттон кэлэр сюжеппыт туох туһунан буоларый? Ол курдук, билигин салгы тахсар сюжетка Ольга Егорова открытканы оҥорорго маастар-класс биэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа дьылбыт чугаһаатын чугаһаан иһэр. Хас биирдии ыал дьиэ кэргэн саҥа дьылга бэлэмнэнэр. Аны мин эһиэхэҕэ открытка оҥорон көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиэхэҕэ наада ватман мин бу бэлэмнээн кэс бэлэмнээбитим 15 сантиметр туората уонна устата 15 сантиметр. Биһиэхэ наадалар бу маннык бэлэм основалар араанай дьүүнээх буолалар. Маннык. Уонна фоамиран елкабыт от күөх дьүһүнээх буолар, ол иһин от күөх дьүһүнээх ылабын. Араанай пайеткалар, маннык елочкалар. Клей карандаш, илиэтэр клей пистолет, араас форманы кырыйар кыттыйдар. Онно бу формабытынан кырыйабыт. Бу основабыт билэн буолла. Аны фоамирамытын ылабыт. Бэлэм шаблоҥҥа маннык түһэрэр. Аха, форма түһэрэргэ бу мин спашканан туттарабын. Илиэтэр зубочистканан хайыаххытын сөп. Так, түһэрдибит уонна кырдыыбытынан кырыйабыт. Клейбитин ылабыт. Клейдатыбыт, маннык. Оттон лента ылабыт. Араас дьүһүннээх бэйэҕит сөбүлээбит дьүһүҥҥүт аккуратно ыламмыт кырыытыыбыт. Аха, уонна бу елочкабытын киэргэтэбит аны. Араас, араас муннук пайеткаларынан оонньуур оҥоробут. Аха, онно клей ылабыт эмиэ. Клейинэн елкабыт үтүтүөр сулустуубут. Так, уонна бу бэлэм ватмаҥҥа түөтүтүттэн клейтыыбыт. Аха, бу бүттэ. Бу маннык буолла. Она бу маннык кэнник бэйэҕит саҥа дьылынан диэн уһуруйуоххутун сөп. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан аһардалиибин. Дьолу саргыны. Бүгүн мин көрдүм ыраахтан Биир кэрэ устудьуон. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарданан диэбит эһиги сардаҥа саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Бу рекламаҕа барыах иннинэ биһиги сүрдээх үчүгэй ырыаны иһиттибит. Бу манаттан толорооччу Леонид Готовцев. Барыдаамытын истэн. Истэн билбит бүгүн мин көрдүм диэн ааттаах Тэдьи Марина ыллыыр этэ. Онон билигин арыы биллэн турар аныгы кэми дэбилинэн саҥардыллан, билигин даҕаны ыллана дьарыктан отон үгүс киһи үөрэр буолуохтаах. Оттон биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар киэһэ 5 уонна сэттэ аҥаар чаастан Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы буолуоҕа. Бу манныттан Леонид аҥардас соҕотох буолбакка кини кытары Сардаана Поскачина эмиэ бу Үрдэл финалыгар киирдилэр. Онон бүгүн биһэсти да биһистибитэ кинилэр ыалдьыттылар үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан онуттан бастатан туран бу саамай биһиги тына ырыаһыттар уонна ырыа айааччыларын ортолоругар саамай бастыҥ диэххэ национальнай бириэмийэҕэ үрдэлгэ киирбиккитин эҕэрдэлиибит. Отонтон тохсунньу төрүт күнүгэр кыайылаах билиэхпит буоллаҕа дии. Аһаа дьэ хайдах диэххэ дуу? Хантан саҕаланан? Ырыаҕытынан киирбит ырыаҕыт туһунан дьэ кэпсэтиэххэ. Ким хоруйбутай, хантан буллугутуй? Бырыаныттан Сардаана бииргэ төрөөбүт убайа Николай Поскачин мелодиятыгар уонна Уйгулаана Саха сирэ тылларыгар буолар. Бу ырыаны сайын таһаарбыт дии. Хайын. Сааскыттан чочуйан хайын таһаарбыппыт. Аха, отон дуетынан эбэтэ бииргэ толорор диэни бэбэҕитин дьахайдах булсустугут. Оттон биһи ыллыы дьэмбисиппит. Аха. Уонна это маннык кэпсэтэн хайаан баран Аны тутадына онно. Тыыттыбыт да диэн Бульони предлагайдаабыта. Онно давай диэн баран ырыа булан баран ыллаатахпыт. Инстаграм тақыбытын тақыбыкы кентен ыйталлар этэ бу ыаллар доо диэн. Ыаллар буотахпыт. Тус-туспа. Отон дьэ көрөөччүбүтэ билиһиннэриэххэ кимтэн киинэ хантан ханна дьон буолаҕытый? Мин Бүлүү улууһун Таһаҕар нэһилиэгиттэн сылдьабын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты культура халаатын бүтэрэн, билигин дойдубар Тааһаҕарга же онно этэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Эбэтэр эйгэ норуот айымньытын дьиэтигэр режиссерунан үлэлиибин. Уонна бу Бүлүүттэн айаннаан кэллиҥ. Аха, уонна бу Бүлүүттэн айаннаан кэллим. Сардаана наһаа үтүө холобуру биэрэр эбит. Холобур били үгүс дьон этээччилэр да били тыа сириттэн оҕо куоракка үөрэнэ бардаҕына онно хаалар диэн кэлбэт диэн оттон төттөрүтүн Сардаана хата дойдутугар тиийэн үчүгэй үлэлиир диэр эбит. Оттон Леонид? Мин Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгиттэн сылдьабын. Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжы бүтэрбитим. Аны билигин Арктикатааҕы государственнай институтка үөрэнэ киирдим. Салгыы. Олус үчүгэй ырыа бу ырыаҕытынан кэлэр эбит буоллахха, хадары аан бастаан бастанан анайан иһин истэн бараммын олох наһаа ыллаһыахпын хабаарабын даҕаны билэн турар. Тылларын билбэппин буоллаачы хадары ыллаһан иһэмин тохтоон хаалабын. Эп онтон ханнык баҕара ырыаны мин саныахпар киһи бастаан бэйэтэ сөбүлүөхтээх дии толорооччу. Эйиэхэ оннук баар дуо? Бу ырыа дьиҥитэ суруллубута 2013 сыллаахха буоллаҕа дии. Балай да элбэх бириэмэ аастаҕа дии холобутуттан. Ол эбэтэр убайым ити эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэ сылдьан профилакторнай туохха сытаннар суруйбуттар һэ табаарыстарын кытары. Оннук тутатына миэхэ ыллаан иһитиннэрбитэ. Ону мин өйбөр хаалан хаалбыта. Оннук курдук ыллыы-ыллыы сылдьыбытым хас да кылааста көннөрү гитаранан ыралыыр буоллаҕым дии. Онтон бу биирдэ таһаарыахха диэн Ленинлыын кэпсэтэн, хандар чобаа табыгастаах баттахан хаалла. Сатанан хаалла. Били этэргэ дылы кэмэ кэмэ хөп түбэспитэ буолуо да Кэмэ кэлэр диэн дьон этэллэр эбитти. Аха, онтон холобура бу мин саныахпар дьон наһаа сөбүлээтэ бу ырыаны. Ол иһин даҕаны үрдэлгэ Ол иһин даҕаны үрдэлгэ киирэр булаадьы. Үрдэлгэ саамай дьон сөбүлээн истэр ырыата тахсар. Онто дьэ иккиэн бу бииргэ өссө ханнык ырыан бэлэмниигит дуу, өссө туох эмит баар? Өссө биир ырыаны бэлэмнээри сылдьабыт. Аха, Никитин. Инникитин былааҥҥа баарыттан. Эми убайын мелодиятыгар дии. Икки ыйынан иин бэлэм буолуо диэн эрэнэттэриэххэ. Ото бэ убайың оччо ырыаһыт да этэ. Кини бэйэтэ ыллыыр, инник ис иһиттэн туох мелодия айар. Хоһоонун мин суруйан биэрээччибин хороҕор. Бэйэм иккиэн оннук айааччыбыт. Бииргэ урут-уруккаттан ыллыыбыт, кырардахпытыттан бэйэбитин өйдүөхпүттэн, онно оннук же ыллаан, бэйэбитигэр сүбэ-ама биэрсэн, кини мин хоһоон суруйабын, кини мелодия айар диэбит курдук. Ол оннук иккиэн үлэлиир этибит диэххэ да. Ото дьонуҥ олата эн бу музыкага тиэр сыһаннаах дьоннор Аха. Онтон аха оннук тиэнэтэр буоллахха, ийэм ырыаһыт. Оттон оннук биллэр ырыаһыт диэн бодох буоллаҕа дии. Просто бэйэтэ маннык. Хата диэххэ хобби диэбит курдук илдьэ холобура. Ол иһин чөкөр аттахын үгүстүк ыллаатаҕа дикини. Оны нигердааҕа ди. Отон ити бу ырыа туһунан таарыйбытчыттан ырыаҕа хайдах кэлбиккити? Чахчы хотардааны бу иэтэ ыллыырын иһин ырыа попут оттон убайа бэр диэтэр ырыа мелодиятын айар буолбут ди. Миэхэ төрүттэрбэр ырыаттар оһохтар. Аты билбэтим баҕар былыр баалара буолуо. Так бэм баҕараммын оскуолаттан тохсус кылааска сылдьаммын оскуолабар үөрэнэ сыттахпына Зинаида Петровна Лугинова диэн учуутал кэлбитэ. Онно баҕа өттүбүнэн киирэммин уолаттартан соҕотоҕун киирбитим баҕалаах өссө. Онно онно киирэммин бу ыллыырга үөрэнэн дальше сайдан бу кэнники музыкальнай колледжка киирбит. Оттон дьэ сэргээн истэр толорооччуларга иттэн иһэ кимнээҕи? Кимнээҕи маннык баҕар үтүктэр дуу эбэтэр бу кинилэр ырыаларыттан эһэ ордук доһуйун ылаҕыт? Так, сахалыы диye. Хайдах баар? Баар Майкл Джексон билиргит буолар. Сахалыттан мен биир дойдулаахпын Анатолий Бурнашов истэбин. Уонна Өркөн Манна Джида, Киджах Олох хайысхалар атмататтар. Сардана? Михаил Лана ким? Бэйэм тоққа жутум бу университетке верне хажаммын кружокка хажутум. Ким Егоровтар кеннергер манна хажаммын олуһун диэн хөбүлээбитим. Аны кинилэри холобур оҥостобун диэххэ. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй Онуттан бу сүрэхтэр булсуһан диэн ырыала ырыа тахсан арааһа дьон-сэргэ эһиги ааккытын билбит буолуохтаах. Бу иннинэ кыттааччыгыт дуу, туох эмит маннык ханнык эмит ырыанан эһигини билиэххэ сөп этэ да? Мин конкурстарга кыттааччым. Уопсайа элбэх конкурска кыттыбытым буолуо. Онтон сэттэ конкурска гран-при буолбутум. Арааһынай таһымнаах конкурстар. Конкурстарынан кытта уонна Саха радиотыгар Викторияҕа ырыаларым бааллар. Тардааны төһө ити эйгэҕэ бааргын? Ырыа иин таһаарыытынан эрдэ хоох, эрдэ хоох ырыа таһаарбатаҕым. Бу манна бастакыбын холонон көрдүм ырыа таһаарыытыгар. Олуһун диэн долгуйбутум. Да билигин да долгуйабын диэххэ. Элбэх киһи буолуо дьэ мин олуһун диэн долгуйабын. Түн хаша дьэ дьэ тохсунньу төрдүс күнүгэр билэтэргэ баргытын хокутун бартын ууран туран дьэ бар дьонун нигэр дьэ ырыаҕатын өссүбүддэ хатылыахха оттон бүгүн хаста да биһи көрөөччүбүтэринэн этэргэ дылы эмиэ бэлэх ууналлар уонна сүрэхтэр бустуһан диэн ырыаны кинилэр бүгүн хаста да эһиэхэ бэлэхтиэхтэрэ. Бэлэхтиэхтэрэ. Онтон кырдьык даҕаны бу ырыа хайдах эрэ ис хоһооно, музыката киһиэхэ түргэн баҕайытык өйүгэр хаалар, кырдьык даҕаны киһи иһиттэ даҕаны ыллаһа сылдьар, хайдах эрэ чэпчэки үчүгэй баҕайыры. Ол курдук оттон эһиги олоххут айар үлэҕит эмиэ оннук чэпчэкитик, үтүөтүк, кэрэтик аастын диэн баҕарабыт. Оннуттан бүгүн ыалдьыттаабыккытыгар махтанан туран өссө биир ырыаларын истиэхпит. Күндү көрөөччүлэртэн манан биһиги Астырдааҥы биэриибитин түмүктүүбүт, баргытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон бүгүн киэһэ сэттэ чаастан Гранд-финал чемпионы Якутии диэн сыл бастыҥ спортсменнары быһаарар эфири көрөргүтүн умнумаҥ. Онтон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.